Ayodhyani Ram Mondirni logi Tamil Naduni Sri Ranganatha Swami Mondirni link tongo hwnwi kogo saimano. Aboni bagwino Ayodhyani Ram Mondir phiyoknani swkang 20 January eba cha salo a mondiro thangkha Montri Bokhorok Narendra Modi. A salo Ranganathan Swami Mondiro thangphuru Montri Bokhorok Modino naina bagwi lama kinaro kwbangma borokrok phaikha tei Ram Joydoni tei Khumsari Montri Bokhorok Modino lamsogwi naharkha Tiruchirappallini adongrok. Montri Bokhorok Narendra Modino gana manwi pujarino khobwi kwbangma bwrwirokno lamsokha bono. Montri Bokhorok Narendra Modino puilano Montri Bokhorok je Ranganathan Swami Mondiro thango, a salo mondir naimani logi mwtaibo rwkha bo. Ranganathan Swami Mondiro mwtai rwmani yagulo aroni Kunki Mayungno bo khulumkha bo. Ranganathan Swami Mondirni Kunki Mayung chiri khogwi Montri Bokhorok Narendra Modino hamari rwkha. A salo Ranganathan Swami Mondiro songjak Ramayan Path bo khwnakha Montri Bokhorok Narendra Modi. Ayodhya mondirni bagwi Ranganathan Swami Mondirni bwkhaktwi sarino khobwi kwbangma manwi khwnwi Montri Bokhorok Narendra Modino yaphar rwkha pujarirok. Montri Bokhorok a manwirokno borom rwui naharkha. Bureau Report, Kok Khorang.